Witam was moi roztomili. Dzisiaj szóstotajle opowiadania, jaka jej Rochanka robiła we hucie. Myślę, że będzie fajnie, bo czytam po śląsku i tak jak godą zawsze, Krista czubówna w życiu nie bynda. Jak są jakieś potknięcia czy przejęzyczenia, przeboczcie moi roztomili. Ale wracamy do czytania. Jak wiecie, po prawie 2 miesiącach roboty na budowlanym z wielkim żalem pożegnałem dział i poszła w sumie bez droga, jak było biuro transportu kolejowego. One było oddzielone od budowlanego wewnętrzną drogą. Właziło się drzwioma, potem na prawo były 2 biura. Od kierownika całego transportu i nasze, kaj był kierownik transportu pan Hubert, pani magazynierka Frinci i ja z panią ekonomistką Marią. Maria nie godała po naszemu. A potem za Maria przyszła Adela. We biurze, jak to godają młodzi, szału nie było, gumolit na zolu, wszystko jak to na wydziale, ale było czysto, bo nasze panie sprzątaczki bardzo o to dbały. Na drugim piętrze była szatnia damsko i męsko. We damskiej były szpindy, sprzątaczka Monika, potem była Anna, kraniorki, Anka, Bożyna, Johanna, ale nie jo, ino tako inkszo, i Iryna. I był też jeden hop kraniorz. Z drugiej strony budynku był warsztat. Na kiery wjeżdżały maszynki, czyli lokomotywy, kiery nasi ślusarze, brygadzista Franek, Janek, Janusz, Franek II i Romek naprawiali i konserwowali. My na ten warsztat mianowali szopa. Był tam majster, kiedy był bardzo życzliwy. Nazywał się pan Wacek. On wcale nie godał, bo on był z Polski i nie ze Śląska, ale my go fest szanowali. Jak Borok zginął w wypadku samochodowym po radninie skoro przed swoją pensją, to my płakali i my tak go żałowali. A to był do nas wielki szok. Pan Wacek był starej daty i prawdziwie oddanym temu, co robił w życiu, pszał ludziom i był bardzo, ale to bardzo dobry. Miał we transporcie pod sobą glajs kolona, czyli brygadę obsługi torowisk. Oni smarowali tory, zwrotnice i siekli trowa, jak była za srogo. Wszyscy majstra Wacka poważali. Potem przyszedł taki nowy i młody majster z wydziału, który się nazywał Darek. Jo siedziała w biurze, liczyła przepracowane godziny, nanosiła na takie formularze, a potem my to zanieśli na choleryty. To był taki zakład obliczeniowy, który miał komputer taki srogi na cały jeden zimmer. Nazywał się Odra. Potem pracownicy huty dostawali paski do wypłaty, kiedy on wydrukował. Najbardziej mnie radowała ostatnio linijka. Suma według pracownika. My się śmiali, że to oznaczało, że mało geltaku to pracownik Leber. Robiła listy na paczki na fundusz socjalny, na pamięć znała kto ma jakie bajtle i komu co się przynależy. Znała wszystkie numery 5-cyfrowe 136 pracowników. Kiedyś spotkałam po 20 latach, jak już nie robiła we transporcie jednego pracownika i my chwilę poklachali, a potem mu powiedział, wiecie co? Ja ci powiem, jakiś ty miał numer na wydziale. On powiedział, no nie wierzę. Jak ja mu to powiedziała, to on powiedział, no ja, to ino nasza Johanka może wiedzieć. Powiem wam, było to pierony miłe. Dalsze przygody na transporcie opisze nie skorzej.